E uma tarde de pé? Super, joga a raiz, joga a raiz. Varem oli ju mingi tšiki põge, nüüd ta teab täpselt, kus on keskkoht. Superske. Minu mõelest ta juba enne vahepeal üks periood teadis ja siis ta unustas ära. Ma usun, ta on väga põhjad, aga lihtsalt, et kord on keskkoht, kus on minu, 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 Ma teen korra, aga siit jääb, siis saab aga nii edes. Kui saab teid on liini korda, siis kust korda edes. Nii, aga siis mul on saab. Ei ole vahet, et kunagi suvaliselt. Ja tagu on õmmingi süsteem, kas nad annab lahtis kogu aeg vastud siia, mulle tundub. Ja nad on nüüd see, et kuulitavad tüügid.
parski. Võta. Super tule kõrvale ja su parski unid. Mine! Ja supia! Super, primeeri teda. Ja vot nüüd näed üle vaja palju viia. Kui ole handleid. Sul koit on koit siin, jah? Jah. Ma ei ole jõudnud handlidega, või siin ei tea, kus mõgi. Ma lähen, läks pigade jalgi keppista. Kas ta loos, et üli handlid on, mis on. Nii, istu. Ja nüüd võtta ta kõige asendise, ma käin pane. Tule siia. Istu. Istub. Istub, mitte nutta. Mis see halli viga on? Miks sa kogu aeg karjub siin? Miks sa karjub kogu aeg? Istub! Ну,
tota, yhdessä mun nagu vähän. Siellä on juonne, kun se on niinkin keskriivi, keskoma. Ei. Mä oon nyt muuten. Mä juon parasta. Tää on vain sit korra, niin ne tulette täällä. Tää on aina fyysisesti, on aika siis fyysinen, ne voivat tehdä kukkuvat. Kun mä oon jalattu, niin mä kolme korotan päivässä mennessä, katsotaan juoksella. Että lähden fyysistä ja kummallisesti.
sellega alati mõtlevad midagi juurde. Mida on vaja, on ju viine? Ja vinka, ma tean, kus viinerid seisavad. Ma tean, kus viinerid. Natukene kõrval tähmist on ja tüütu harjutus, teeme natukene tüütu harjutust. Nii, rõõrkab. Ooh.
liiga suurel kiirusel, tal ei ole oskus parata handlil alas. Saad aru või? See on see, et ta... No, plõun! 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 Võib! Kogu aeg, et olid jahvad laiali. Ruskad, teeme hambrit.